Bro-Leon, ha me zo ganet ivez e Bro-Leon, ivez endan va zud a yoa diazivien, setu p'on en gavet p'on en gavet er plas Saint-Egounec, hervez 'boa kontet istor ar c'hilheg. Den, den o doa komprenet netra, peogwir aon e vez lavaret ar c'hog. E beg an tour, an iliz, eus ar c'hog. Eus kilheg ebet er plas Saint-Egounec. Setu amañ un istor paseet er plas Saint-Egounec. E oa ar vamm-gozh e vevañ en e-unan. Eüruzamant c'hoazh ur wechig an amzer e teue e vo bien da wel anezhi kwa. Hag hervez poa engavet ar vamm-gozh a yoa war-dro er yar, a yoa lakaet vioù zindanni, hag oa bet dija tri pe bevar labous bihan, ha ne chome nemet dervi. Hag hennezh a paourkaezh labous a yoa 'barzh o ranken reiñ un tamm sikour dezhañ da dont e-maez. Ha pa deue deuet e-maez d'ar vi, en doa poan e chom en e za, ha da washañ tout oa en doa nemet al lagad. Ah, ket posibl dezho dezho, posibl eo. Ha soñjit 'ta, ar paotr bihan en doa kemeret choaz dial labous bihan-se. Ha bremañ pa deu da welet e vamm-gozh en doa ket meum amzer da bokadiñ e c'houlenne pelec'h emañ va c'hogluch, e pelec'h emañ va c'hogluch, e pelec'h emañ va c'hogluch. Ha goude, penn goude, e oa deuet vakañsoù gantin Gouelioù Nedeleg ha poa engavet ar paotr bihan oa er paz warnan. Ha kaer e oa ar vamm-gozh reiñ tiel dezhañ netra d'ober. Benn ar fin, lakaet an hini war porte-bagage ha aet da Beber Krist da welet ar medisin. E doa ket komprenet kalz a dra diouzh pezh en doa lavaret, met mestra he doa komprenet oa dre faot ar c'hogluch. Ha bremañ salaer unan a oa e vont e bakañ e jeu pa en gavje er gêr. Ha bep taol pedal e tont en-dro ha deñt ar c'hogluch, ha deñt ar c'hogluch.